Maya, saya akan memberikan testimoni tentang biogas. Sebenarnya saya hampir tidak percaya bahwa dari gelas kaca itu bisa menangkal penyakit ya, bahkan menyembuhkan. Intinya nggak percaya sama sekali. Nah waktu itu anakku sakit, dia itu hampir 2 minggu sekali, intinya dia harus ke dokter anak. Sakitnya saya sepele, batuk pilek, tapi pasti selalu di air panas, berarti kan ada infeksi. Dan selalu ada obat antibiotik di situ ya, walaupun medis saya bidan, cuma untuk penggunaan antibiotik kan juga dikhawatirkan kalau 2 minggu sekali penggunaan. Nah kemudian waktu itu sengaja tidak tak obati, maksudnya masuk antibiotik terus gitu, hanya tak kasih obat flu biasa. Ternyata panas tinggi sampai 40 derajat. Akhirnya langsung tak bawa ke rumah sakit, ke Ngawen, Mondok. Ternyata diagnosanya langsung PPOK. PPOK itu radang paru. Padahal bapaknya nggak merokok. Aku juga keluarga nggak ada yang asap rokok. Tapi kok isu anaknya radang paru? Kata dokter karena batuk pilek yang tidak punya sembuh kepanjangan. Jadi berulang terus gitu. Terus akhirnya ada teman dia pilek sambil setelah pilek, jadi dia tidurnya nggak pernah nyaman, sesak nggak bisa nafasnya nggak lega. Terus ada teman yang dia itu posting biogas, ada anak batuk pilek ditambah di biogas di dahinya gitu. Terus aku penasaran terus bagi tak komen, Mbak itu apa sih Mbak? Oh ini biogas. Ini apa biogas ini? Rio ini untuk meringankan batuk pilek dan sebagainya. Mbak, aku boleh pinjem. Dia bisa tak bawakan, dia pasienku toh Mbak, dia pasienku. Dia bisa tak bawakan, Mbak, karena sekarang gimana? Nah sekarang dikiranya aku di sini di rumah, dia di rumahnya kan memang di dekat rumah sakit Ngawen, di Randuares. Terus tadi Mbak aku mondok ini anakku di Ngawen. Oh kamu di Ngawen Mbak? Yus Mbak tak bawakan biogasnya, aku langsung ke rumah sakit gitu. Nah, cuma dia sampai di rumah sakit, dia pinjami biogasnya, dia pesan Mbak, silakan dipinjam, tapi jangan sampai pecah. Aku cuma pesennya gitu. Dan emang berapa Mbak? Ternyata harganya mahal. Ya wes aku pinjami dulu lah Mbak. Insya Allah kalau memang ini berkhasiat, nanti aku kalau ada rezeki aku beli. Nah, tapi dia nggak punya senternya tuh Mbak. Dia pakai senter boleh kodok gitu Mbak. Nah, aku nggak punya senternya Mbak Maya. Kalau pakai senternya yang jadi MCI itu, aku memang harganya mahal. Aku belum beli ini. Aku pakai senter kodok, dia bilangnya gitu. Terus aku daripada pakai senter kodok kan aku megang itu terus Mbak. Itu tak tempelin aja tanpa di senter. Tak tempelin di dahinya seperti aku lihat di WA story-nya itu loh. Nah, tak tempelin durung ono 5 menit ya, itu kok hidungnya langsung plong, kok hidungnya harum, kok langsung nggak bumpet, terus kemudian dia bisa nafas, dia bisa nafas oke dan dia tertidur. Hah, aku kaget banget, kok meringankan banget ya, dia langsung tidurnya nyak, padahal tadinya belibet. Terus tak disuruh tempelin di dada sama di punggungnya loh. Tak tempelin di dada sama di punggungnya, tidur angker sampai pagi. Wah, ini jimat kali ya. Bukan loh, murni teknologi. Iya, maksudnya kan kalau dilihat kasar mata jelas ya. Nggak nyangka maksudnya ini tuh ternyata banyak sekali fungsinya gitu. Terus akhirnya aku komen kan, Mbak ini ternyata kok begini ya Mbak Maya. Terus aku dikasih itu, suruh lihat YouTube, suruh lihat browsing tentang MCI itu. Terus akhirnya aku ambil satu paket itu, terus tak masukin dalam galon itu. Satu tak masukin galon, satunya kan Biomini tuh. Yang biogas atau Biomini 2? Biomini itu Mbak, ada satu testimoni bagus lagi Mbak. Iya. Tidak, saya mau nunggu.